Tēnā koutou e te whānau, nau mai hoki mai ki te wāhanga tuatoru e hāngai ana ki tōku pepeha. Anei tētahi o āku pepeha i te taha o tōku māmā, a Puketapu Peggy Teresa. Ko Tainui te waka. Ko Taupiri te maunga. Ko Waikato te awa. Ko Tainui te iwi. Ko Ngāti Koroki Kahukura te hapū. Ko Mangatautari te marae. Ko Te Manawanui Te whare tīpuna. Ko Tirohia te wharekai. He whakatauākī nā Kingi Tāwhio. Are ka hana rā tōku haona kaha. Ko Kemureti tōku oko horoi. Ko Ngāruawāhia tōku tūrangawaewae. He waiata kīnaki. Tutera mai ngā iwi, aue, tātou, tātou e. Tutera mai ngā iwi, tātou, tātou e. Whai a te māramatanga, Me te aroha i ngā iwi kia tapatahi, kia kotahi rā, tātou, tātou e, tātou, tātou ā, tahi rua toru whā, io e hi. Nō reira e te whānau, kia kaha, kia maia, kia manawanui, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa.